Zoo, hmo no pab niag no pem kaus xyoob ntau thiab. Tus no ci ci kua txob tuav. Vib thi tev yog saib ntawm tus no, tus no rho chais ua. Tev laus laus li ntawd los? Ces thaum los tev, ces tus tom hlais rau tus tom no tev no. Tev laus no los? Tus tim no tseem qhia tus tod. Cov no hnyav li los. Cov no mas zoo khoov pob txha no. Cov no tshoob nqa rab no tuaj na. Twb tes lawm ib phiab no. Nqa tuaj tsi. Thiaj txhob nqa. Tes lawm ib thooj tod peb tseem muab hauv no twb ua kua nqaij npuas rau hauv lawm. Ib thooj no, ib phiab no. Ho tseem tshuav ib pawg no tab tom tev. Tab tom ua hmo noj. No ntshe li nyuam ntxhais ntawd ntag yog nej mus dam yom. Tsis hluas nkauj no, koj nws hais rau kuv tias koj puas yog hluas nraug cas koj ceb plis. Nim no cas koj ceb plis no koj los qhov twg los? Kuv tias kuv los tom teb los hu xov tooj nej, kuv cia li tuaj es nej yuav ntsuag xwb. Nws tias xav li yom no, kuv xav luag ne. Muaj kiag 20 xyoo xwb os. Niag hluas nkauj ntawd haj cob xub tsawv yom, cob xub tsawv, ho tus ntawd yog nws tus nus. Es kuv ntsia nws da dej tas mas tuaj, nws niam na. Tab sis tej zaum yeej yog nws ha, rau qhov nws tuaj muag nws cov kuv ntsia ntawd. Nyias nyias. Ceb muag ceb muag pom tus twg los tias cas ceb muag luaj. Kawg thaum koj tsheb thaum ntawd tias ua cas koj ceb muag no, kuv tias kuv ces tseem tshaj nej cov koj kho tsheb no, kuv hais ntawd rau, yog ntawd luag, yog tias yog los. Puag ta kuv pais, thaum kuv hu ntawd ntshe lawv tseem pais ib yam kuv hais, kuv yeej hais tias mus dam ntsuag, lawv yeej mus txhua txhua hnub li cov Hmoob lawm. Tsis yog, lawv yeej khwv nyiaj li ntawd. Lawv laj ua. Ha, ntsuag tsis tuaj kuj ua li yam. Tes no, twb tab lauj kaub no ces peb hau ib hmos lauj kaub loj. Thib no yuav pauv rau cov neeg ua sab maum na lawv hais. Yog, yog kawg yog tsis nco qab. Tab tom hau ntsuag xyoob noj hmo na. Cov ntsuag xyoob no noj hmo. Hau kiag na. Coob leej khaum ces hau kiag lub xab kaub. Xyoob tag na. Cov no los tab tom tev thiab. Yuav los tev xwb, tsis yog pais los. Coob los xwb. Loj kawg thiab. Coob leej kawg thiab. No yog ib nab tshaj.